Assalamualaikum Harvesta atau Herbal Aerosol Mania. Banyak sekali yang bertanya sebenarnya keunggulan dari Top Half P itu apa sih gitu kan. Bedanya sama liquid lain itu apa? Yang pertama, liquids kita itu food grade atau aman bila tertelan, bisa diminum atau dimakan, oke? Pada saat kita mencoba varian, itu kita bisa menjilatnya langsung. Kalau ini untuk pribadi, kita bisa langsung dari jari kita sendiri. Nah, dicobain. Enak banget. Dicobain aja kayak gitu aja udah manis dan seger banget. Ini yang liquid telang min, oke? Yang pertama, dia aman bila dimakan atau diminum ya. Jadi tadi kita jilat, kita rasain itu, kita memastikan sensasinya kita cocok, oke? Kemudian kita siapkan air 50 ml dan nanti bisa diteteskan, kemudian dicampur, diaduk dan diminum. Oke? Itu pemakaian pertama. Pemakaian yang kedua, kita bisa masukkan ke alat vape atau vape device ya. Kita langsung hisap atau dihembuskan. Nah, ini bisa dua metode, bisa lewat mulut dan lewat hidung. Kalau lewat hidung kita pakai yang bentuknya ergonomis ya, untuk bisa masuk ke lubang hidung. Contohnya seperti ini. Oke? Jadi yang sumbatan nafas atau yang bumpet, bisa langsung. Atau juga mungkin ada yang sleep apnea atau kesulitan bernafas yang lewat mulut, bisa juga langsung dihisap lewat hidung. Oke, kalau untuk yang metode-metode mulut biasa, bisa dua jalur. Kita bisa hisap lewat mulut, kemudian nanti ditahan sebentar, atau sengaja dimasukkan ke dalam, tidak masalah, malah bagus. Dimasukkan ke dalam tubuh, banyak yang terserap. Kemudian dikeluarkan kembali untuk sensasi yang kita rasakan di atmosfer sekitar kita ya, itu juga bisa. Jadi kayak humidifier atau diffuser ya. Kalau yang ini yang ada wattnya, itu kita bisa memainkan heatingnya atau pemanasan terukurnya sesuai dengan liquid yang kita rasakan. Oke, kita cobain ini yang telang min mix bidara min di 39 watt. Enak banget. Selamat mencoba, Havesta.